Halo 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 hari kedua check in aba hospital Ara Damansara Medical Center ADMC. Jadi endul tu enda jauh hari airport Subang au. Nyadi laban boring-boring ba hospital kita ngaga video meh au pertama ka cerita pasal katil. Haa nya gaya katil. Okey tilam aaa selesa panggal jamai endur tinduk enda pedih pego aaa okey yang penting aaa iya ulih adjust secara elektrik. So ka duduk ka ka galik ka aaa tekan da button mung ku orang. And then dia bisi mangku aaa ka duduk ulih ga okey uhh dah nya sida iya bisi nungkah barang nungkah utai nyin bisi ai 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 amat enggau ai angat disedia okey nya bisi nama nya almari nungkah barang okey au amat nya ai chelap pun. Bisi disediakan enti diminta ulih sida ngambi ai chelap ai ais. Okay tu meja makai uhh okay meja enda makai okay. Aba ditu sida iya bisi nyediakan uhh makai tiga kali sehari lah okay breakfast, lunch enggau dinner okay. Asai iya biasalah makanan hospital ka ngumbai enda nyamai ulih ga empa uhh tapi uhh ulih ngorder grab food ataupun uhh food pada uhh anjung atai ba bilik so no problem 24 jam kedai mamak semua bisi lah and then and then uhh view ato view. Ari cermin ari bilik ku view kampung ah view pokok pokok haa nya aja view haa eh nya dah okay then nya nama agi oh entertainment bisi bisi TV nya saiz TV enda besai tapi okay lah 32 inci asai ku bisi 13 iti channel haa. Semua basic lah TV satu, TV dua, udah nya Astro Super Sport uhh enggau Astro Ria and then uhh bisi wifi uhh wifi pun okay lah laju nasib bisi wifi laban line telefon ditu nentu manah au enda kuat line tapi wifi iya laju so okay lah uhh enti bisi hari aku update baru au. Ti ku boring boring baru lagi ku ngaga video bukai. Okay bye bye.